Tamam mı oğlum? Tamam mı oğlum? Hadi çekme. Çekme. Süpürdün mü buraları? Süpürdüm. Temiz oldu mu? Bunu çıkar. Onu da çıkarayım. Temiz oldu mu buralar? Onu çıkar. Bunu çıkarayım. Ha. Bunu çıkar. Çıkarttım. Ha. Öyle mi süpüreceğim? Aferin benim oğluma. Aferin. Aferin. Sabah kalkar kalkmaz ilk işim süpürmek mi oluyor etrafı? Ben gideyim. Sen yiyeceksin zaten. Birazcık da öbür tarafları oğlum. Öbür tarafları. Öyle mi? Oraları da evet anneciğim. Süpür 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 oğlum. Süpür yardım et. Oldu mu? Nereye de yapacağım? Oraları da yapacaksın. Oldu mu anneciğim?